Parlamentu Nasionál preokupa problema malnutrisaun kontinua aas iha Timor-Leste. Preokupasaun ne'e membru Parlamentu Nasionál hato'o relasiona ho dadus inan isin-rua no bebé ne'ebé sofre malnutrisaun kontinua aas. Tanba ne'e reprezentante povu husu Governu Konstitusional dasia kria polítika ida di'ak hodi redús númeru malnutrisaun iha Timor-Leste. Dadus ne'ebé iha Timor-Leste atinje 47,6% bebé ho labarik sira no inan sira, inan isin-rua sira hetan malnutrisaun, ne'ebé atu dehan katak kompara iha Ázia, Timor númeru 1 primeiru. Ita maka malnutrisaun aas tebetebes iha ita-nia rejiaun ida-ne'e. Mas oitavu governu koko atu halo polítika bazeia ba dadus. Bazeia ba dadus ida ita 47,6% maka sofre malnutrisaun ne'e, maka governu halo polítika ida hodi fó hala'o programa sira hanesan Bolsa da Mãe Geração Fome, programa ida subsídiu 200 dólar ne'e mós ajuda família sira atu hasa'e sira-nia nutrisaun. Ho osan cash ne'ebé sira iha, sira bele hola netik hahán, ai-fuan, na'an, mantolun, para konsumu ba sira-nia vida atu bele hetan moris ida ne'ebé saudavel. Depois, tama iha nonu governu, sira halakon tiha programa ida-ne'e. Nah, programa ida-ne'e, governu la'ós tuur-tuur mehi halo de'it. Dadus ida-ne'e ne'e. Se ita atu tama ASEAN, ita tama ASEAN mak ita-nia nivel malnutrisaun aas hanesan ne'e. Ema hanoin tetu atu naruk la halimar atu simu ita hanesan membru parte ida husi ASEAN ne'e. Malnutrisaun ita, ita-nia nasaun ne'e ema bolu naran nasaun dunia ketiga. I sei tama kategoria insufisiente iha aspetu barak. Ita rekoñese malnutrisaun i dadus ne'ebé ami hetan mós aseita kona-ba malnutrisaun. Tanba ne'e mak iha semana kotuk Komisaun F halo ona enkontru ho OMS, Organizasaun Saúde Mundiál nian. Ita haree kona-ba be asuntu-asuntu sira ne'ebé iha relasaun ho saúde, asuntu ida mak malnutrisaun. I governu estabelese ona programa barak atu oinsá bele hasa'e kualidades nutrisaun i saúde mós prepara hela, iha VPM nia asuntu sosiais mós, haree aspetu hela, ita tuur hamutuk hela ho OMS, foin mak primeiru etapa enkontru, sei enkontru beibeik, atu oinsá ita haree ba kazu la'ós de'it malnutrisaun, maibé ba mós joven sira ne'ebé fuma maka'as, ne'e mós afeta. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, atu redús númeru malnutrisaun iha Timor-Leste presiza konsumu ai-han lokál ne'ebé nutritivu. Identifika ita-nia poténsia ekonomia sira iha rai-laran, ita presiza identifika han fali saida mak ita-nian iha. Ita iha fehuk, ita iha talas, ita iha hahán oioin, ita iha marunggi. Ne'ebé mak uluk kuandu ita isin-manas mak inan, ita-nia mãe sira fó ba ita han. I depois isin-manas liu tiha ita la han tiha. Hahán barak ne'ebé bele fó nutritivu, maibé ita la han. Tanba ne'e polítika mak ne'e. Han saida mak ita kuda, kuda saida mak ita han. I tenke autosufisiente ba ai-han importante. Tanba ne'e maka ita iha Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár i Nutrisionál. I ne'e prezide, agora daudaun prezide husi Vise-Primeiru-Ministru, nia vise maka Ministru Estatál ho Ministru Agrikultura, i sé mak prezide iha munisípiu ne'e, prezidente munisípiu sira. Sira maka prezide iha munisípiu. I ne'e to'o iha kraik, to'o iha suku, to'o aldeia. Tanba ema sukat ita-nia kiak ne'e mai husi ita-nia hahán, mai husi karbohidrat ne'ebé ita han. Peskiza ai-han no nutrisaun Timor-Leste nian ba labarik iha tinan 2020, hatudu kuaze metade husi labarik ho idade menus husi tinan 5 mak afetadu husi malnutrisaun króniku, pursentu 47.1 husi labarik menus husi tinan 5 mak klasifika nu'udar raes badak. Kondisaun ne'e akontese tanba menus enerjia, proteína, vitamina no minerál esensiál sira seluk. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.